accepte le invitation yenu ngenxa yeento ezintathu. Okokuqala, ngithenge ukubona the topic enifuna ndithethe phantsi kwayo, and I aligned myself nale topic ndathi yiyona nto kanye close to my heart. It is what has been troubling me. Indima esidlalayo singotata ekhokeleni apha ecaweni. Okwesibini ke mdane, ndiyamkele esi simemo because of my cordial relationship ne-Blue Dance Circuit. I-Cape West Coast ne-Blue Dance Circuit, we might not be in one region, but I think we are sharing izinto ezikhona. Mambalwa amathuba esike singavani ngawo, kuba sike singavani. Okwesithathu ke ndiyamkela ulighter note le-invitation yemfundisi njengesingxengxezo of what happened in the last convention yamadoda. I am not going to repeat ke bakwenzela kodwa ke babekhona bayawuyazi. So ndilapha ke ngoku baba ndikonarishe ukuthi bazalwane masitheke ukuthi okwenzekayo siphethezele. But ukugqibela ndiyamkele because of umfundisi uMdingi. Umfundisi uMdingi siyazana, kwaye sazana beyond the church. He is like a family member to me. Ngenxa yokuba umthombo wakhe omkhulu owathatha intombi kadadwe kabrada wam. Umfundisi Sonjani noba niyamazi umhlobo wakho. Umfundisi uMdingi inoba usingcwabele abantu ababini bathathu kwifamily, including nomkhulu wam lo athathe wathatha intombi yakhe. So I'm feeling honored to come here and to do this presentation. Kuthiwa ke manisokuthi the role of men in church leadership in the context kamgomo kaPresident Bishop or becoming an alternative community. Ndicinga ke into yoba ngabana xa ndizawuthetha ngale topic, mandiqale nje kuqala sijonge phambi kwagqomo. Never mind the spelling alternative. Yeah. If you look into your Oxford dictionary, ujonge nje eligama lithi alternative, it presupposes into yoba yinto different. Yes. Abanye bazathi or. So ithetha ukuthi ke ngoku inkonzo ithi ngoku make sizameni mawisile sibe different from the community that is currently existing. Now ingozi ke yokuthi ufuna uba different unga-unpack into yoba how different you want to be is that ungaphela uba worse kunale community uphila kuyo. So therefore it is very much important ukuthi xa usithi ufuna uba different or you want to be an alternative community, define what do you understand by being an alternative community. And I think it is in that context that thina bangobawo apha ke-YMG masenze an honest and a frank reflection ukuthi sicinga ukuthi thina singobawo, what is our role that we must play in the context yalo mgomo icawe ithi masiwulandele. Now i-focus ke yam izawujonga nje into ezine qha ndiqhuba ndihlale phansi. Okokuqala,
you know, what is our understanding of leadership? Siqonda ukuba yintoni isikhokhelo. Singathethi ngesikhokhelo kanti asiyazi kantoni isikhokhelo. Okwesibili, senze a reflection on our current role as men in our churches. Ke sijonge esibili singotata balenkonzo. Into yoba yeyiphi indima esiyidlalayo ekukhokheleni le cawe sithanda kangaka. Is it positive? Is it negative? Is it an active or inactive? We need to do that. Okwesithathu, what are the characteristics that are required of church leadership? Because I was sinceda mfundisi ukuthi identify this is the role that we must play. But singa-identify ukuthi zeziphi impawu, which is characteristics that need to define us xa sikhokhela okanye sidlala indima yokukhokhela inkonzo. And then okugqibela, what is expected of us to play? What role is it expected of us to play apha enkonzweni? Now, masingene kulokuqala ke, understanding of leadership. Amaxesha amaninzi ke siyayithanda ukuyiphazamisa ukuthi i-leadership simple means ukuthi uphakanyiswe izandla savota ngu-vice, ngu-secretary, ngu-bani. And we tend to confine that is what leadership is. No, that is not leadership. Leadership is defined as a social process that enables individuals to work together to achieve results that they could never achieve working alone. So, to leadership, yinhlalo yokuhlala esidibanisayo sisonke ukuba senze lento sifuna ukuyenza siza kuyiphumeza. Singayenzi ngobunye ngabunye bethu, but siyenze as collective. So if sifuna ukusebenza in silos, asifuna ukusebenza as a collective, asifuna ukusebenza as a unit, then funeka siyazi ukuthi we are far from being associated the leadership. So it is very much important to do that. Because in sonke apha botata, ingulowo nalowo unesiphiwo uThixo athe wapha sona. Phaya ekhaya eMampemveni ndidla ngokuthi xa kuthe kwanesifo umzekelo, xa sibiza laa meeting yasekhaya, ndithi masiphumeni ekucingeni ukuthi inxaxheba ukuze uyidlale kufuneka ube 20 rand epokothweni. Apha sidibene kunesifo, and esifo asifuni 20 rand kuphela. Uluvo onalo ungena 20 rand unjalo can take us far in terms of what we want to achieve. Skill onaso can take us far from what we want to achieve. So nani ke bobawo, xa sithetha nge-leadership, we must understand it in that context. Ukuthi in as much as sinesikhokelo sika-vice ukuyotsho DTSR, but bebodwa they can never achieve what you want to achieve as the Blue Downs Circuit. And therefore, your collective wisdom and support is very much crucial and needed. So, Francis Booth ingaba thina as a Blue Down Circuit, are we collectively working together? Can we honestly and frankly say we are indeed a collective leadership as Blue
udansa. Kuzawube kucaca ke ngoku babawo xa nje mandiqhubekeka nje. Now my second sub-theme is a reflection on our current role as men in the church. Nivile mos xa bendiintroducewa apha ukuba ndililungu eligcweleyo lamawusini and proudly so. Nava ke into yoba icawe okwangoku isandigcinisele okokuba ndibe ngumtshutshisi wayo. Le nto kuthiwa disciplinary register. Nivile futhi ukuba ndililungu lamadoda. Now, it's the department I'm very close to. Ningaze noba niyanxoxa ecaweni ningaze nikho kumadoda nendofana. Ningcinise nje ibhajethi ibamba. I know that qala ubelilungu iqala icawe before ubelidoda. But so the reflection I'm going to give now, it's not based on my second or based on or based on the society. I've traveled throughout the connection. I have attended many services throughout the connection. So this reflection is based on that. Enyanisweni ekhoyo yokuba oomama baninzi ecaweni ngamanani. Ungayena kweyiphi na isociety andikafiki mhlawumbi ndizawufika kuyo. Andikafiki kwisociety abazi kuthiwa incinci abantu abayi-30. Andikafiki kuthiwa kulaa 30 i-10 ngoomama i-20 ngootata. Mhlawumbi ndizawufika kuyo andondova andikafiki kuyo. But inyanisweni ngobawo yokuba the quantity, which is the numbers, cannot define the role that each of us must play. The fact that omama baninzi, it must not be logically that therefore omama masife ngabe ecaweni okanye omama ngabe ngabathatha i-front row thina sithathe i-back seat. It does not. Because my observation, for instance, so of one second, the leaders, their voice, phezulu, it's not. Ungathetha nakwi-leadership roles, uyabona ngoku abesilolo sakonyulo, uzawufika i-leaders sesinalo ihashe laso elizaziyo into yoba izawuba ngubani i-lay leader, izawuba ngubani u-vice bishop. And in most cases, now, I think if I'm not asking something, but I'm just making an example about this thing about elections. But the reality is that, Mama, and I think we need to support them. Amakhosikazi wethu, omama bethu, baninzi, and ngaphandle kwawo icawe yethu is doomed to fail. But it does not mean ukuthi thina masibuye over. Now I'll make an example. Ukhona umzekelo. Xa kuthiwa kudlala ukhona ecawethu, and it pains me every time. Sifumanisa into yoba ngabana ootata xa kuthiwa kudlala ukhona thatha ibheki zakho. Abakhoyo bayancokola. Abekho kule nto yenziwayo. I was saying, Benjamin, in as much as omama bebaninzi kunathi, but in Duncan, do we honestly feel comfortable and happy into yoba xa kuthiwa isikelo loomama yi-20,000 elethu 5,000? What does that mean about ubudoda bethu? Kuba
ingaba sabablema mama bathi hayi thula suva ngaba. So I think, Pastor Lana, it is very much important ukuthi in the context of Ugoma Bishop, a presiding bishop, we start to reflect and say we need to change our ways. Ndingabuza umzekelo ngoku apha kuni kubawo bangaphi abayaziyo okanye abake baya emission. Nabo bake baya emission bagqibile nini ubheke emission apho kuhlala khona umfundisi. Nabo bayaziyo imission, what are the needs zasemission ekumele bathina singotata sizenze. But you can ask umama ngemission uzaxelela ukuthi hayi ikhichi ikhabhathi yakho. I'm saying this mobile because initially ayondawo kamfundisi uMtini. It's our property. It is us who must maintain the condition as a mission. It is us who must make sure ukuthi umfundisi noba ngophi na ufikayo ufikela kwisakhiwo esinokuhlala nabani na. When was the last time thina singotata sithe sathi hayi namhlanje kusawumanyana emission ngesoklinikadi? Those are the simple things bobawo that I want to raise nathi esithi ukuba sithi serious ngokuthatha a leadership role ecaweni. We start with those things bazincinci but they are profound. Ndiyavuya ke ndifika apha namhlanje uNestia Smithslayer Bebek, and I'm hoping and praying ukuthi xa ndiphinda ndivisitor next year zafika kuhlaza ndingafika kuthiwa isagidana lami sasilonjwa ngaso siqala nje nozinze bazalwane singayibona ngathi iblencinci leya, but it's very much important because it shows ukuthi ningotata baseBlue-Downs I think ninayo into ethi nifuna ukuba i-alternative community. So it's an invitation to us about the topic that I've been provided by leadership of Mandi Tekena. Now, to take it up on this, we're going to start. Zeziphi impawu esisifunayo kwisikhokhelo sasecaweni njengotata. Ungamele xa ndireflecta apha kule topic. Ukuba bendikwi-politics bendiza kuthi sijobe isikhokhelo through the eye of the needle. That document yayenziwe nguJoel Mitchell, through the eye of the needle. But apha ecaweni thina we cannot go through the eye of the needle, but nansi in the sikhokhela. So when I want to talk about the characteristics that are required of a church leader, I want us to go to Timothy. Chapter 3. Sifunde nje ezivesi yokuqala notsho kweyesithandathu. And I'm going to try to align my presentation with this book of Timothy. Because ndifumene xa ndikhangela into yoba how do I measure this leadership? When I look in most of the books, I found incwadi kaTimothy the most relevant. Lutsha, can you sifundele torholo uzakwazi usifundele? Just chapter 3, 1 uyotsho ku-6. Timothy bokuqala. Yes, isifundo sesifumana kwincwadi yombhalo Timothy isihloko sithi abaveli. Lithembekile ilizwi eli lithi ukuba ubani ungxamileyo
umveleli ngoko umelwe ukuthi abe ngongenakukhalazela, eyindoda yamfazi mnye, eyingcathu, enesidima, ezibekile, ebuka iindwendwe, enokufundisa, engageziswa yiwayini, engembethi, engengxameli wanzuzombi, makabe nguthantamisayo, engalwi, engemthandi wamali, eyongamele kakuhle eyakhe indlu, abantwana bakhe bemthobele, benokundileka konke. Ukuba umntu akwazi ukuyongamela eyakhe indlu, angathini na ukuphatha ibandla likaThixo? Angabi ngosandula ukungeniswa ukuze angathiwalwane lirhatshi, eyele ekugwetyweni komtyholi. Kanjalo ke umelwe ukuthi abe nobungqina obuhle obuvela kwabangaphandle ukuze engeyeli engcikivweni nasesibatheni somtyholi. Elo lilizwe Nkosi. Enkosi kakhulu baba, ndiyabulela. Siyivile ngosikho baba. My starting point pha ku verse 5. Uthi uzalwane xa ifuna ngesiXhosa. Ukuba umuntu akakwazi ukuyongamela eyakhe indlu, angathini na ukuphatha ibandla likaThixo? Then the English version ithi, for if a man does not know how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Because the charity begins at home. Yes. Akuzunceda nto into yoba andifike apha ecaweni ndibe ne-strong voice, ndinikhuphe lamehlo ndithi ayenziwa le nto, kodwa endlini yam ndifika bofe ekuseni uba ngoku kwenzeka ibani kubi. Kodwa abantwana bam, I can't say no kubo. Xa unyana wam uVusi esithi uyahamba ebeka eThubani, uthatha iwallet yam ahambe nayo, and I can't say anything about that. But I want to come ecaweni and pretend ukuthi this is the life that we must live. You cannot. So charity begins at home. Ithatha ukuthi ke baba loo nto leyo masiqaleni silungise iqala emakhaya. Akuzunceda nto kuthiwe dange yho hayi kujali yindoda madodeni yicawe umuntu bakujali athi udabawo kwakusazi ke ungatsho kanti phaya ekhaya yadubaduba. Uke wathi ngenyimeni umsasazi ndayihleka ndihamba ndedwa emotweni, wathi kuyathiwa kuthiwe umntu nguvusa umzi kanti nguchitha umzi, kanti akawuchitha umzi. Ndayihleka loo ndihamba ndedwa. Wayeza mkonza imizekelo nganamagama sithuya wona, because sometimes sinika uxanduva nganamagama. Umakhulu wayedla ngokuthi uzawumiswa nguke ke loo mzi. Makhulu ixanduva olukhulu ulika loo nto. So Baba, the challenge is that charity begins at home. Masiqaleni responde positively kule verse 5 ngokuthi sikwazi ukukontrola imizi yethu kuqala. And controlling imizi yethu doesn't mean to mabe nguzulakhe. It means that whatever thing you want to say, you share with your family. You don't decide on your own. You sit down. Last year they sent grade 7. Now grade 8. Now the process you khetha ngoku isikolo makaye kuso. Now uphopho yena uneetshomi zakhe ezibheka ngapha, ufuna kulanda uneetshomi zakhe. Now uyangipersuade ke mina ke ngale nto uba I've done my research.
this Milnerton High yakho, it's nothing. They are just good with sport. Have you looked in their 3 past matric results? Why better I table view high? If you table view high. Okay. So I'm persuaded. But I deny the file in Bashalin in the Setaflin is no good. Unyana gelo, brother wake umkhulu akayifunda ngale table view. Ufuna le Milnerton. So unyana ngokucela uyabetha lo mncinci uyabetha idebate because nomama uthi no makuye Milnerton. Athi uthi ntata wena. Because ekugqibeleni ukuma kathethe apha ngumuntu obhatala ifees zam. Yeah, that's emotional blackmailing mostly. Did I go to say that was your concern? No. Mama tell you no so school fees up. School fees. But I think it's a reflection yokuthi sizama uqoqosha ifamily zethu qala. Because ndithi ke ngokubo abecaleni but kuzonceda ntoni ukumsa kwisikolo engixizwe ngikopha. Are we going to blame him into yoba kwenzeke izinto wrong pha afika atshaye drugs pha? Kuza kuthi because ndiyiseke endaweni engayifuni. Masimyeke naye kwi-table view. Hi. Uyiwinile ke udebate uphana ngoku. The point I'm trying to say ukuthi ke masiqaleni bobawo emakhaya to be an exemplary to ba sisikhokhelo emakhaya. Now, ufika mjonga verse 2. Uthi, in fact, masiqale ku verse 1. Uthi, if anyone sets his heart on being an overseer or a leader, he desires a noble task. Now, in noble task, it means uthi you've got high moral standard. You cannot lead us and your moral standards are at a low. Singabantu sizalelwe esonweni. We are not perfect, including myself. I'm not perfect. Some people find this wrong when you. But at the very least, let us try to live the life Yom Christ in and outside the church. I think this is what this verse is calling us to do. And it reminds me of a painful story that I can say for 20 seconds. I'm not going to say it was still. That prior a class leader in a confirmation class. You know that class balega cool. That class in abantu abanhliziyo esebuthathaka. La class in abantu abafanele uThixo. La class in abantu abafuna ukuyazi cha. Now I'm told into bangabana this class leader, for lack of a better word, was sexually abusing abantu abafika class. All the young ladies ezingathi zijongekile. Usibonela yena. Now, I ask myself ukuthi sifike njani? Because I can bet ukuthi inglowo mhlawumbe umntana oyintombazana uthe ewe kuye becima kuye yedwa. Kana kayazi bosenani. And I can bet ukuthi bakhona abayekayo la class. Babuyile esimokolweni. Ngenxa yokuphoxwa kulomfo. So it pained me about esa story ngosiva. And I said, I'm not ubani, kodwa hayi uMaus. Iya kubantu abakula class. They will tell you the story. That is not leadership at all.
We must be above reproach kubawo. Uthi ke lo mbhali apha funeka sibe faithful emakhosikazi. And we must exercise self-control. Self-control ke baba uyayazi ukuthi. Uthi itshenye colleague yam mphathi akho nto wrong ukujonga email. Uburongo ukhetha apha emilini uplace i-order. That's why uburongo uqala khona. Kodwa ukujonga nje mphathi imenu uma ubona uba lena yevet lena yento ethile akho nto wrong. So uzama ukuthi masijonge le menu ke babawo kodwa si-exercise i-self-control. Niyaniva masibawo masukonwabele ukuba nendwendwe ezindlini zethu. Verse 3 uthi he must not be drunkard, not violent but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. Now the mistake, and I'm not trying to promote umgaqo wenu mos baba uyatsho mos ne bani stay away from intoxication, eh? But there's a difference from being a drunkard nokuphuza, ne? Siyahamba sonke? Uthi lo mbhali ungabi inqila. Akathi ungaphuzi. Kodwa ke amadoda naye aziposition yawo ithi ni stay away from intoxication. So we need those kind of leaders. Verse 4 ukwahamba nala verse bendike ndathetha ngayo verse 5. Because what you must manage your family competently, having his children under control with all dignity. Enyanisweni ke ngokuba we can't lead if abantwana bethu qala we cannot baqoqosha sibanike discipline. Enyanisweni bazawuphuncuka ngelinye ixesha. I know of itshomi zam abantwana bazo zabasa kwi-rehabilitation ze-drugs and all. I know of one of my friend currently imkhuphile umntana wayo esikolweni yakhetha ukumfundisa online so that imtshixele endlini the whole day so that aphume away from his hobbies. This is the extra mile sometimes we go because we love our children. I-UCT kubangayaziyo inale metric online. Unyana ke uphume uthi xa efika esikolweni esithi principal andizangazoxabana nawe ndizokuphungulela umthwalo. Deregister lo mntana. Uthi principal hayibo, what do you mean? Uthi no, deregister. This is my problem, it's not your problem. And I'm going to deal with my problem. And this will differ esikolweni problem yam. Because that's a mistake that sometimes we are doing. Eh? Sifune isikolo sibe siso esiqoqosha abantwana bethu. Wamkhupha umntana esikolweni lamfo. Uhlala naye endlini. Kwi-online umgade njengepolisi. Xa ebheka ku-emall uhamba naye. Kamnandi unguno-business. So uyasicontrol ixesha lakhe lo mfo. So this is an extra mile. And to me, and lo mfo akakhonzi. The guy didn't tell that. But that resembles what kind of leaders in responding to umgomo kaBishop that you must be. So xa ndizawuyeka ke ngoku ndifuna ukuthi kufanele uba sidlale i-positive role apha ecaweni. And sine-role enkulu kobawo esinokuyidlala. We've got a potential. And I always argue that we are not really utilizing fully our potential. Siyekela kobawo abambalwa.
But if each and every one of us can say from tomorrow, andizuyekela emagosini, andizuyekela ke leadership yesekethe okanye ke society to take icawe yethu forward, I am going to play my role also. We've got different skills. Abanye bethu zi-carpenters, abanye zi-plumbers. You can't yeke i-toilet ivuza amanzi uzazi uba unaso eso sipho sokuyilungisa, but ulindele into amagosa makakhuphe imali engekhoyo uqashwe abantu bazolungisa i-toilet. So we've got that responsibility ubobawo ukuthi sibuyise isidima sethu ecaweni, as few as we are. Ngathi ngacinga ufundisi upresident wethu ngokukhoboni ethetha ngento yoba iphini yakhe sithi as outnumbered as we are. So baba putting that challenge kuni ukuthi as outnumbered as we are ngomama ecaweni, kodwa ufuthe lethu maluvakala. Masibe sithi abakhusela omama against gender-based violence. Mayibe sithi abakhusela abantwana bethu against drug and substance abuse. Kodwa when we are doing that, masikhumbuleni into yoba ngabana before sibe ngamadodana singamalungu enkonzo. Yes. That we must never forget, Baba. Into yoba nomgaqo wethu uthi, if you read it, xa uba yintoni ngubani olidodana le-YMG, lithi ngamalungu agcweleyo eMethodist Church of Southern Africa. So kuyabaleka ke bobawo into yoba ngabana we do not forget ukuthi before sibe mbetshe sibe njena singamalungu enkonzo. And we know ukuthi indima kufuneka siyidlalile ekuba ngamalungu enkonzo. Akuzusinceda nto into yoba sileqe into masifume, kodwa andinikeli ecaweni. Kodwa ndine 5 years that ndinikele ecaweni. Masiphumeni kule narrative yokokuba sinxiba ezibhatyi because sifuna zixhonywe xa ndiswelekile. Because at times I get that sense ukuthi mdande sifuna uba mbetshe sibe bahle hlobo just because sifuna urhuma then siyazi uba ngenye imini xa sithe sasweleka sawuxhonywa ibhatyi. Kanti boba ubulungu buqala phi? Ecaweni. Uthi omnye usisi bendithanda naye kwenye iveki uthi ecaweni yabo Anglican uthi omama before benze le nto mdaka siyibileyo nathi ngokuhlanjwa kwebhatyi siyibile bomama le nto kunde, kodwa ke andithanda igama lithi ukuhlanjwa kwebhatyi. Uthi before umama ahlamba ibhatyi yakhe phaa kubo nima one by one unike unobhala i-pledge card yakho ayijonge noba ume ndawoni na kuyo yethi uba intlanga ngathi ima ngapha wena, because bazama uaddressa the issue yokokuba sifuna uba ngamalungu e-departments but silibale ukuthi siqala ecaweni qala. So when we play this leadership role, Bobawo, we cannot play it ecaweni singengomalungu ecawa. Kuyaba kululise into basithethe apha sizame ukubumbana ukuthi how to play a positive leadership role ecaweni. Kodwa sibe singengawo amalungu alecawe sifuna ukuba leadership, to play leadership role kuyo. Yeah. Xa ndivala ke Bobawo ndivala ngamazwi
we-intellectual ekuthiwa ngu-J.R.R. Tolkien. UTolkien uke wathi, and I quote, "True greatness, true leadership is found in giving yourself in service to others, not in coaxing or inducing others to serve you." Close quote. So uthi ubungangamuhlela kanye bungangamusha lo base of mayor chawe man ngixolela bungangamusha ungamngamusha, yes, nesikhokhelo esinyanisekileyo sifumaneka ukuba wena uzinikele ekuncedeni abanye abantu, hayi into obunyanzela abanye abantu undlandlandlikisa abanye abantu ukuthi bathini akhonze wena. So we don't need leaders ezifuna into baziworshipwe, but we want leaders who are prepared to serve thina. Emsebenzini wami ndiyabethwa ngabantu abaninzi. When I was promoted to a position, in my first speech to staff, I said, I've got an open door policy. I don't want you to come into my office because we have done something wrong. I want you to come into my office and share what challenges that you are having at home that may impact emsebenzini wakho. I want you to come into my office and share what do you think we could do sithathe siseme sise-kwenye level. And this is what I mean by open door policy. And now irritator ke uPA wami. uPA wami unfortunately Islam sakanangastendela kuhle. Now xa kumane kufika abantu bezongibona uyadika uba ufuna umbona ntoni. Ndithi bayeke manje. As long ndingena appointment. Ngeke umuntu angene. Noba uzawungena afika n2 ke it's fine. And they do abanye umuntu angena akhupha frustrations zakhe kubo. Ndinqobole naye athi omnye yo hawu lo ngeqithwe. Did you know, but if you want to win abantu, listen to them. And so I'm inviting you ukuthi ukuze siwine abantu esihamba nabo mama intombi ulutsha, let us listen to them. Let us see how better we can do better in responding to umgomo kaPresident Bishop. Masisuke ke boba ukwenza ethi intando. Masenze umsebenzi kaThixo ngenyameko. Enkosi kakhulu. Mandime apha.